partie pour laisser passer les gens pour entrer dans l'ascenseur qui descendait. On avançait contre l'espèce de canapé qu'il y avait. Il y avait une dame qui était debout. J'ai essayé de regarder le bouquet de fleurs, la dame était debout. C'est celle qui a été déchiquetée en deux par l'explosion et qui nous a sauvé la vie du fait même. Elle était contre la table, elle était contre la bombe, sans le savoir. Elle était debout là, elle essayait de regarder quelqu'un. Et évidemment, tout ça c'est long, mais ça a duré 6-7 secondes. J'ai dit 2-3 mots avec mes amis. J'ai parlé de ma chemise, je ne sais plus pourquoi, à quelqu'un. Et je me souviens que c'est à partir du moment où j'ai dit « et ma chemise », l'explosion a eu lieu. On a été soulevé de terre, projeté contre l'arrière. On a reçu des kilos de choses partout. Par la suite, on s'est aperçu que c'était des bouts de chair, des bouts d'entrailles, tout ça, de la malheureuse qui était devant. 3-4 secondes plus tard, et ça va quand même vite, j'étais donc sur le côté gauche, je me suis relevé la deuxième explosion, car je reprécise qu'il y a eu 2 explosions. Les Anglais s'évertuent à dire 2 choses qui, d'après moi, sont fausses. La première, ils disent que les policiers étaient là en train de faire évacuer les gens depuis une demi-heure, c'est faux. Quand on est descendu, les gens étaient tranquillement en train de se balader, et les policiers aussi d'ailleurs, nonchalamment, un téléphonait, l'autre discutait, ils cherchaient le fameux problème qu'il y avait. Or, ils auraient dû faire, à mon humble avis, évacuer, puisqu'ils avaient eu ce fameux coup de téléphone avec l'accent irlandais. Vous êtes blessé? Moi, j'ai les 2 tympans qui sont... Ça aura des conséquences pour la suite de votre carrière? Je sais pas, je vais voir le spécialiste maintenant qui vient me le dire, mais je crois qu'une opération, au pire des cas, est possible. On coupe, on recoue les 2 lèvres du tympan.